E dianan aki, hopi atencion ta wordo duna den prensa y den comunidad riba e investigacion na Stichting Sportsubsidie Aruba. Awe mi ke duna un declaracion cortico. Siman pasa mi a wordo informa pa colega Minister Endy Croes di un investigacion pa posibel malversacion. El a informa mi tambe cu mesora a suspende e persona y a cuminsa un investigacion y despues el a informa mi cu asina cu e investigacion a keda cla, a entrega un keho. El a informa mi cu ta trata di un persona cu awor a encarga cu e posicion debi na su estudio financiero y su experiencia den deporte. Y berdad ta trata di un persona cu ta toca mi na famia. Pero no ta p'e motibo ey el awor a encarga cu e puesto, sino door di su preparacion financiero na universidad y despues den deporte, a pensa cu e ta e persona cu por a wordo confia cu e posicion. Awor, lamentablemente, tin sospecho di malversacion. Sinembargo, pa nos gobierno y pa nos partido, semper ta asina cu ora un hende kibra regla di integridad, tin consecuencianan. Y no ta djawo mi a bisa esaki, semper m'a bisa esaki. M'a bisa cu esun cu haci algo cu no ta bon mester sinta riba su blar. Y si den e caso aki investigacion prueba esey, e persona mester carga su responsabilidad, ni con cerca e ta di nos. M'a tuma nota tambe di declaracionnan di oponentenan politico atrobe yen di mentira. Nan a referi den e caso kinanan na señora Marisol Tromp, cu a usa e oportunidad pa referi na investigacion andando aki y a bisa cu mescos cu den caso di Arubahuis lo no a entrega keho. Esaki ta un mentira. Y mi ke recorda tur hende cu dia cu ami a haya indicacion cu por tin cosnan ta pasando na Arubahuis cu no ta bon, mesora ami mes a pidi Centrale Accountantsdienst y Departamento di Recurso Humano pa haci un investigacion y mesora cu e investigacion administrativo y disciplinario a keda cla, a entrega e raport na Ministerio Publico y a base di e raport ami a entrega keho y tin un caso andando awor akinan di investigacion. E investigacion ta andando ainda y pa esaki mi ta referi na e vocero di Ministerio Publico cu ta e unico cu por duna informacion riba investigacion. Pues un biaha mas mi ta constata cu señora Tromp ta gaña. Den e caso di Arubahuis, nos a pidi investigacion y a base di esey mesora nos a entrega keho. Y despues nos a duna un presentacion extenso den Parlamento, algo cu nunca antes a wordo haci. Y pa loke ta e caso di Stichting Sportsubsidie Aruba, mi ta referi na mi colega Minister Endy Croes cu ya a duna un declaracion caba, cu asina cu e stichting a detecta cu algo no a bay bon, a haci un investigacion y a entrega keho caba. Pues, ta pa spektakel señora Tromp a core bay Ministerio Publico, pasobra ya e investigacion a cuminsa caba ora el a bay Ministerio Publico. Señora Marisol Tromp no ta un politico honesto, pasobra na juni di aña 2021 e a bira un sospechoso di un investigacion di corupcion. Y kico el a haci ora? E bay Ministerio Publico, e no a duna informacion, el a keda keto keto. Y pa 2 aña largo ni cuanto nan a puntr'e, e no tabata admiti. Ta apenas ora cu Ministerio Publico a para investigacion cu señora Tromp a bisa cu e no ta un sospechoso mas. Esaki no ta un politico honesto. Ora ta trata e, e ke sconde. Ora ta trata otro, e ke expone y busca atencion. Mi ta ripiti, pa Gabinete Wever-Croes 1 y 2 nos semper a tuma integridad hopi na serio. Y kiebro di integridad pa nos semper tin consecuencia, ni con cerca e persona ta di nos, e persona mester carga su responsabilidad. Y esey ta un diferencia entre nos gobierno y e partidonan den oposicion cu no por bisa mesun cos. E caso awor akinan ta den man di Ministerio Publico y nos mester duna Ministerio Publico espacio pa haci su trabou pa na final husticia por vence.